Chini bubagra bir Bikram manikyani Achaima salo rugui TTAADC Joto Chini borok Rokno Kaham te hamjakma Yaphar Architect of modern Tripura hani shini jaknai Chini khani bubagra chengpi prahani borok rokni bagai sakthari kebangma samung kotor khlai klang Abo Rokno wansuk lagi tini ni ok kathar salo phaidi chung joto no bono mui to khlai layana